Үтүө күннэн күндү доҕоттор, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Быйыл 2020 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна Нөөрүктээн нэһилиэгэр бэлиэ күннэринэн баай сыл буолла. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөөрүктээн нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыллара. Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолата төрүттэммитэ 145 сыла уонна улуу киһибит Лауреат Дьөгүөрэп төрөөбүтэ 135 сыла. Манан сибээстээн биһиэхэ бүгүҥҥү сэргэх кэпсэтии биэрэбитигэр ыалдьыттыы кэлэн олороллор Лена оҕо саадын уонна Мичээр оҕону сайыннарар киин үлэһиттэрэ уонна ветераннара. Лена оҕо саадын салайааччыта Маргарита Егоровна Шарина. Мичээр оҕону сайыннарар киин директора Светлана Гаврильевна Аргунова. Лена оҕо саадыгар бастаахтанан үлэлээбит Мария Михайловна Плотникова. Лена оҕо саадыгар бастаатал көмөлөһөөччүтэн үлэлии сылдьар Екатерина Владимировна Старостина. Лена оҕо саадыгар бастаахтанан үлэлээбит Мария Николаевна Меритянова. Лена оҕо саадыгар бастааталынан үлэлээбит Галина Львовна Скрыбыкина уонна бастаатал көмөлөһөөччүтэ Айталина Афанасьевна Егорова. Салгыы Мичээр оҕо сайыннарар киинэ үлэлээбит бастааталынан үлэлээбит Дария Семеновна Филиппова, повар Галина Николаевна Кушнарева, баспытаатал Мария Егоровна Дьячковская, Баспытаатал Татьяна Егоровна Герасимова, баспытаатал көмөлөһөөччүтэ Ольга Ильинична Дьяконова уонна баспытаатал Светлана Александровна Борисова. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бастакынан тылы биэрэхпин баҕарабын Лена оҕо саадын салайааччытыгар Маргарита Егоровна Шаеваҕа. Киниэхэ коллективын туһунан, үлэҕит туһунан кимнээх үлэситтэн тустарынан кэпсэтэ кэпсэтэ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо! Бука барыгытын эһигини бу быйылгы өрөгөйдөөх үбүлүөйнэй сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу биһиги бүгүн мустан олорор коллегаларбыт аатыттан. Уонна быйыл биһиги республикабытыгар оскуола үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйэ. Ол чэрчитинэн сүрдээх элбэх эмиэ былааннаах үлэлэр ыытылыннылар улуус үрдүнэн. Уонна бу биһиги бу нэһилиэкпитигэр үлэлии олорор икки детсадынан. Онтон мин бу дошкольнай бу оскуола иннэ үөрэхтээһиҥҥэ холобур оҕону иитиигэ хэттон-хэттэ сыллаахтан үлэлиибин. Ол аата уже намно төрдөнүс сыл буола охсубут. Бастаан мин орто Халымаҕа үлэлээбитим, оскуоланы бүтэрэн, бу педучилищены бүтэрэн баран, онтон кэлэн мин нээҥкэлээбитим. Манна били иитээччи миэстэтэ суох буолан, ол кэнниттэн 10 сыл устата Мичээр оҕону сайыннарар кииҥҥэ оччолорго деткомбинат дэнэр этэ, Мичээр. Били ведомственнай детсад, Ленин аатынан совхоз ведомственнай детсад этэ. Онно 10 сыл үлэлээбитим, онтон где-то 16 сыллаахха миигин бу Лена детсадка сэбиэдиссэйдээ диэннэр Лена детсадка сэбиэдиссэйинэн үлэлии барбытым. Уже давно 24 сыл буола охсубут эбит. Давно 24 сыл буола охсубут, хайдах бу соторутааҥҥыта курдук өйдүүбүн. Бу детсадка мин тиийэн бараммын, оттон детсад буолана аҕыйах үлэһиттээх, олор биһи коллективпыт 18 үлэһиттээхпит коллективпытыгар. Уонна буоллаҕына били бэйэтэ кыра, чөкө, хайдах эрэ домашний баҕайы детсад буолан, оттон бары маннык бары наһаа түмсүүлээхтик, сомоҕолоһон бииргэ биир тылга киирсэммит сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит диэн ахтыахпын баҕарабын. Уонна бу манна били ол бииргэ үлэлэспит кыргыттарым кэлэн бу олороллор бэйэм аттыбар. Наһаа үчүгэйдик, иллээх-эйэлээх баатык үлэлээбиппит. Ону санаатахха буоллаҕына билигин бу нэһилиэккэ төһөлөөх элбэх оҕо иитиллэн тахсыбыта эбитэ буоллар, ону ахсаанын ааҕарбыт буоллар, сүрдээх элбэх буолуо этэ да кыргыттар. Уонна бары араас үлэһит буолан үлэлээн, республикаҕа, нэһилиэкпитигэр үлэлии сылдьаллар. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлии сылдьаллар холобур биһи оскуолабыт директора Валерий Валерьевич биһи детсадпыт иитиллээччитэ, Николай Гаврильевич Федоров баһылыкпыт эмиэ биһиги детсад иитиллээччитэ, Светлана Гаврильевна эмиэ биһиги детсадпытыгар эмиэ биһиги детсадпытыгар сылдьыбыт иитиллээччи буолар буоллаҕа дибат да. Аха, уонна буоллаҕына билигин бу улахан улууска биллэр эмиэ оҕону сайыннарар Мичээр киин дириэктэрэ буолан олорор, онон биһиги эмиэ киэн туттабыт. Ити курдук элбэх кэнчээри ыччаттарбыт бу иитиллэн таҕыстахтара дии биһиги детсадтан. 20 сыл устата биһиги эмтээх бу нэһилиэкпит иһигэр үүнэр эмтээх оттору хомуйаммыт, онтукайбытынан били оҕо доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ үлэлэһэ Самый фишкабыт ол. Уонна бу апробацияны да барда, уонна бу кэтээн да көрүүнэн көрдөххө, холобур, ол от били доруобуйаларыгар бөҕөргөтүннэрнэр били оҕолорго сүрдээх туһалаах эбит диэн биһиги оннук түмүккэ кэлэн олоробут. Онон биир 20 сыл устата ити туохпутун олох бырахпакка тутан кэллибит. Бэйэбит фитотерапевтаахпыт көмөлөөччү Любовь Васильевна Слепцова билигин даҕаны кини баар. Уже 88 сааһа буолбут кыргыттар. Билигин даҕаны эрийэн олох билсэ олорор, наһаа кыһамньылаах, наһаа билиилээх. Уонна бу мин билигин били ахтан ааһыахпын баҕарабын, холобур, бу мин аттыбар олорор коллегаларбын Мария Михайловна, Галина Львовна, бу воспитателлэринэн үлэлээн Мария Николаевна оҕо тылын сайыннарыыга сүрдээх элбэх били туох киэҥник киэҥник үлэлииллэр этэ. Холобур, билигин даҕаны холобур тылын сайдыыта хайдах барар, хайдах иитиллэн тахсар даҕаны кэнники били үөрэҕи да ылыыта, оскуолаҕа да үөрэнэрэ барыта онтон тутулуктаах. Онон Галина Львовна үлэлии сылдьан ол онно просто углубленно үлэлиир этэ. Оҕолорго хоһоон бөҕөтүн үөрэттэн. Билигин даҕаны төрөппүттэр сүрдээх ону саныыллар. Бу Галина Львовналаах, Марина Михайловналаах наһаа элбэхтик инни хоһоону үөрэтэннэр биһиги оҕолорбут оскуолаҕа памяттара наһаа үчүгдүк сайдан тиийбит эбит дьэннэр сүрдээх махтаналлар Галина Львовна Марина Михайловна, Галина Николаевналаахха. Билиҥҥи саныыллар. Бу хоһоон оҕо мэйиитэ сайдарыгар бу наизусть үөрэтии сүрдээх улахан оруолу оонньуур эбит. Онон ылан бу биһиги иитээччилэрбит улууска даҕаны уже бэйэлэрин үлэлэрин уопуттарын тарҕатан уже иһинник тугу барбыттара. Онон оскуолаҕа биир холобур биһи оҕолорбут оскуолаҕа бардахтарына биһи онон эмиэ киэн тутта киэн тутта үөрэ истэбит. Онтон былаана билигин биһиги иитээччилэрбит эмиэ эдэр, эдэрчи үлэһиттэр бары орто саастара түөрдөннөртөн тахсыбыт үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар, бары сүрдээх талааннаахтар. Дэлэҕэ диэхтэргэ холобур иитээччи буолар буоллаххына эн эргиччи талааннаах буолуохтааххын. Ырыа ыллыахтааххын, үҥкүүлүөхтээххин, уһуйдуохтааххын, чэ короче артист буолуохтааххын. Оччоҕуна эрэ онно көрүллээтэххинэ сүрдээх национальнай буолуохтааххын. Оннук эрэллээтэххинэ эн оҕону бэйэҕэр тардааҥҥын, оҕоҕо сүрдээх маннык туох буоларына элбэх тугу биэрэҕин сөп. Онон билигин үлэлии сылдьар кыргыттарбынан эмиэ киэн туттабын. Саҥа тэтиминэн сүрдээх элбэх эмиэ уларытыылары, саҥалыыны, саҥа туохтары киллэринэ үлэлии сылдьаллар. Улууска эмиэ сүрдээх элбэхтик кытталлар, активнайдар. Нэһилиэк үлэтигэр эмиэ сүрдээх активнайдар. Уонна биһиэхэ билигин олус туох театрализованнай Оонньуу сүрдээҕин бу детсадтыгар турда, ол туһунан буолла Василиса Никитична олох ити нууччалыы остуоруйалары сахалыы бэйэтэ бөрүбүөттээн оҕолорго туруорар. Ону бу конкурстарга мин биһи миэстэлэһэбит уонна Саҥа дьылга хайаан даҕаны традиция курдук буолла, хайаан даҕаны биир остуоруйаны туруорабыт. Онтон баран билигин биһиги саамай биир баҕа санаабыт саҥа детсад тутуллара буоллар дьэ биһиги наһаа сүрдээх бу бу, бу да олорор кыргыттар бары үлэспит кыргыттар эмиэ бу Лена детсад коллегаларбыт олороллор. Кинилэр даҕаны эмиэ сүрдээх баҕара буолуохтаахтар. Бу билигин биир 21 үйэҕэ олоробут онон онно эппиэттир эмиэ сүрдээх үчүгэй бу оскуолабыт курдук бу мичээр оҕону сайыннарар киин курдук үчүгэй сандаарыйбыт киэҥ-куоҥ били Билиҥҥи үйэҕэ эппиэттиир үчүгэй баҕайы дьиэлэнэр, дьиэлэннэрбит дьиэммит баҕалаахпыт, ол баҕабыт син биир туола диэн эрэллээхпит. Маргарита Егоровна махтанабын. Халгыы тылы Светлана Гаврильевнаҕа биэрэбин. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо. Ити этиллибит даталар быйыл биһиэхэ үрдээх тэрээһиннээхтик ыытылла тураллар. Онтон ити этиллибит эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһан тураммын биһиги манна эмиэ бу Мичээр оҕону сайыннарар киин коллективын ветераннара кэлэн тураллар. Биһиги детсадпыт 1996 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Онно буоллаҕына оттон бастакы салайааччыбыт Осипова Зоя Яковлевна, кини буллаҕына бастакы нэһилиэкпитигэр Лена детсад эрэ баарардаана Лена детсад комедия үлэлээбитэ. Онтон Бу биһиги детсадпыт аһалларыгар опыттаах салайааччыны анааннар, олох бүтүннүү тутуутугар иһин барытыгар кыттыһан, Зоя Яковлевна биһиги детсадпытын арыйан үлэлээн саҕалаабыта. Онон бу кэлэн олорор ветераннарбыт бары олох аһыллыаҕыттан үлэлээн олорор ветераннар кэлэн олороллор. Оттон детсадпыт туһунан сырдатар эбит буоллахпытына, биһиги детсадпыт оттон Күн бүгүн урукку өттүгэр алта группалаах аһыллыбыт эбит буоллаҕына, күн бүгүн аҕыс группалаах үлэлии олорор. Уонна тугун оҕотун ахсаана 185 оҕо сылдьар быйылгы дьылга, уонна үлэһиппит үрдүн аҕыс киһи үлэлии олорор. Бу иннинэ буоллаҕына, 17 сыл устата 2002 сылтан саҕалаан, биһиги детсадпыт утумнаахтык сахалыы остуоруйанан үлэлээн кэлбитэ. Ол үлэбит опытыттан улууска, республикаҕа тарҕанан үрдээх биһирэбитэ уонна бу 2015 сылга дылы Ил Дархан грант ылар дылы тугу ситиһиини ситиспитэ. Бу үлэҕэ барытыгар биһи инники үлэлээбит педагогтарбыт, туох баар бары үлэһиттэрбит бары кыттыһаннар бу үлэ үрдээх үчүгэйдик барбыта диэххэ наада. Нэһилиэкпитигэр холобура Кулаковскай айымньыларынан оскуолабыт үлэлээбит эбит буоллаҕына биһиги детсадпыт сахалыы историяларын үлэлээбитэ инньэ гынан барыта биир ситим курдук буолан оннук күүстээх үлэ барбыта. Онон ол үлэбит оттон билигин даҕаны эдэр иитээччилэрбит салгыы сылдьаллар. Ону таһынан проектнай үлэнэн эмиэ үрдээх утумнаахтык үлэлээн эрэллэр. Бу биһиги ветераннарбыт инники үлэлээбит үлэлэрин опыта, туох баар олохтоох хааларбыт традициялара барыта салҕанан детсадпыт саҥалыы тыынанан билигин даҕаны үлэлии турар. Диэхпин баҕарабын, онон таһалкы ветераннар бэйэлэрэ ахтыахтара диэммин кинилэргэ тылы биэриэхпин баҕарабын. Светлана махтал. Салгыы тылы биэриэхпин баҕарабын Елена оҕо саадын иитээччитигэр Мария Михайловна. Мин 1969 сыллаах училищены бүтэрэн бараммын бастаан первый нүөмэрдээх Майатааҕы детсад үлэҕэ киирбитим. Ол киһи киирэммин биир сыл үлэлээбитим. Ол үлэлээн бараммын семейнэй обстоятельстволарынан манна үлэтэ кэлбитим. Онно кэлиэхпиттэн оттон алтон хэттэн ылата мин наар бу детсадка үлэлээммин 35 сыл үлэлээммин ветеран аатын ылбытым. Оннуттан аан бастаан кэлбиппэр, аан бастаан мин Майаа кэлбиппэр оройуон центре буолла дии. Ол иһин паровой отоплениелаах детсадка үлэлээбитим. Олох үчүгэй этэ, улуус центре буолар. Онтон арай манна тиийэн кэлбитим олох хатырҕастыыбын. Онно тиийэн кэлбитим буоллар, биһиэхэ буоллаҕына оһоҕунан оттуллар. Система баҕатыта. Уох. Оһоҕунан оттуллар этэ, онон икки улахан улахан халааҥка оһох баар этэ. Онно дьэ оһох оттон баран күнү быһа оһох астан оҕолор оттон оһох буолар этэ. Онтон хаамай дьэ куттанар бутулуну ааныгар курдук били хахха оҥорон баран ол онон эрэ олох бэйэбит Гагарин маннык курдук страховкаларын курдук хананнар этибит. Уонуттан ол хаҕаны бирдик аан бастаан биэргэ улахан туох да суох этэ барытын чувствоватын бэйэбинэн оҥороҕун. Оннуттан били училищеҕа киһи бэйэтэ кыһаппыт бэйэн үөрэнэн үөрэммитин онтукан наһаа көмөлөһөр эбит. Тоҕо этэх мин олох уруһуйа сатаабат киһи кэлэн кэлин уруһуйдуккут буолан хаалбытым. Онтон буолла ол оннун таһаамай үтүөтэ диэн туох этэ. Били дьиэ проекторынан наадыттар этибит. Түннүккэ түһэрибит, маны уотунан сырдатан ону түһэриммит, онон дьэ хартыына оҥорон харсыҥҥы занятиеҕа бэлэмнэнэн кэлэр этибит. Нарадаточный индиан олох бастаан суох этэ. Ону буоллаҕына дьэ били үлэҕин чэпчэтэҥҥин биир хороҕор биир хартыынаны киллэрэн бараҥын туох баар занятиеҕа барыта туттан таһаарсар этибит. Ону бүгүҥҥү да туттаҕын, ахсааҥҥа да туттаҕын, оҕо кэпсииргэ да туттаҕын. Ол да хартыыналаргын ол иһин олохтуу эрэ курдук били наһаа харыстаан кисиэрин үлэлэтибит оҥоһуктарбытын. Онтон кэлин буоллаҕына аны дьэ били оруоллаах оонньуулар игин диэн оҥоһуктар буолбуттара. Ол оҥоһуктар буолбуттара буолан дьэ оттон онно ол биһи мен холорум бэйэм биэс оҕолоох буоламмын оҕолорум наһаа көмөлөһөллөр этэ. Ону киэһэ баран дьэ түүннэрэ кинилэргэ тиийэҥин уроктарын 9 чааска биирдэ бэрибиэркэлиир. Ол кэнниттэн даҕаны уроктарын оҥорбут буоллахтарына дьэ ол миэхэ көмөлөһөн түүнү быһытыгар оҥорсон таххаллар этэ. Мин ити детсадка үлэлиир кэммэр Иванова Светлана Афанасьевна Ильиничтаан киирбитим, кини заведующай этэ, сүрдээх требовательнай баҕайы этэ. Уонна былаанна миигин кытта Акулина Егоровна үлэлээбитэ, Аргунова Полина Михайловна үлэлээбитэ ити кэмнэргэ. Уонна саамай биһиэхэ көмөлөһөөччүлэрбит ньээҥкэлэр этилэр. Ньээҥкэлэр наһаа күндү көмөлөһөн олох туох бааргын барытын оҥорсоллор этэ. Олох аны буоллаҕына бары бэйэлэрэ баспытаатал курдуктар. Биһиэхэ хаҥа эдэр оҕолор онно дьэ кэпсээн, итини көрдөрөн, маны көрдөрөн, уонна дьэ олох ирдииллэр. Дьэ бүгүн ону гыныах буолбутун дьон тутаан оҥор диэн. Ол иһин оннук Тимнэй требовательнайдарыгар үөрэнэн хаалаҥын олох бэйэҥ кэлин оннук сүр буолан хаалар эбиккин эмиэ. Бу үлэлиир сылларбар ол иһин бу аҕа табаарыстарбар ол Анна Константиновна Сивцеваҕа, Тихонова Анна Николаевнаҕа Скрябина Анна Николаевнаҕа итинник элбэх Афанасьева Тамара Николаевна уонна оттон сорудах биэрэҕин, сорудах биэрдэххинэ хаама көмүлэһэр сүрүн кинилэр бүгүн туга дьаҕын хасса түргүлаары оҥороллор. Инньэ гынан үчүгэй баҕайыта ити оруоллаах оонньууларыгын оннунан кэйэрбит уонна биир саҕана папье маше диэн кэлээччибит. Онно буоллаҕына дьон орон эрэҥин күнү быһа сыһыары оҕолору онтон кэлин хайаабын миннаар оҕолору хайыы буолбутум. Ону билигин даҕаны ити ханна сырыттаххына уолаттар даҕаны көрүстэхтэринэ дьэ дьэ Мария Михайловна десака наһаа үчүгэй үлэлиир этибит диэн. Уһанар эрэ этилдьэссе. Уһанар этибит, ол папье маше оҥорор этибит уонна хайыыр этибит били арааһын ыттан оторон отторор этим ол ону уонна иистэннэрэр этим алдьархай иистэннэрэр ону ол наар инньэ диэн кэпсииллэр оттон тыллары билигин бары туһа бэйэлэригэр олохторо да туһалаах буолла да ону холобурун итинник оҕолор сүрдээҕин махтаналлар туохха үөрэппитинэн холобурун хоруоҥкаҕа үөрэппитин онну уруһуйдатыы үөрэппитин оҥоһан оҥоһуһанарга үөрэппитин диэн кэпсээтэхтэн наһаа киһи наһаа үөрэҕин уонна оттон дьиҥинэн онтуган бу иитээччи киһиэхэ сүрдээх харалаах үлэ буоллаатыбат да туох баар бэйэн сатабыллыын ууран үлэлиигин уонна оттон детсадтан хаамай хайаабытым диэн оттон общественнай үлэҕэ үрдээн кыттар этибит. Тоҕо диэтэххинэ, хайын өҥүрүк куньааска уоппускабытыгар 36 хонук биэрэллэр, ол 36 хонукпутугар отон этэ үс туонна отуттубут диэн. Аны дьахталларбыт онно хата наар били охранниктар инженердэр буолаллар, олор кэлэннэр дьэ биһиэхэ наар көмөлө рабочайдар көмөлөһөллөр. Ону булана ким Кириллин Петр били Федорович хайа ити оттуу киирдэхпитинэ дьэ баатыр курдук Ону дьэ истигэрбит хатаабаппыт буолла дии. Мээн охтон кулукаайдыбыт кулукаайдыбыт арай эргиллэн көрбүтүм күөн диэкин сиэккин оттон кэппит буола. Онтон аҕыйах хонугунан бүтэн хаалар, аны оппутун туруорабыт диэн үөрүү-көтүү бөҕө буолар. Уонна дьон тыгаппын туттардахпытына хаамай хаамай да били туох курдук сананар этибит. Кыайан курдук. Онтон холобун онтон кэлин Туойа көрбүтэ мин үчүттэртэн били уһуннук үлэлээбит буоламмын наһаа элбэх кытта үлэлээбитим. Онно холобун Осипова Зоя көрмө үлэлээбитэ. Онтон Екатерина Константиновна Дмитриева үлэлээбитэ. Акулина Егоровна үлэлээбитэ. Светлана Афанасьевна. Онтон ол иһигэр бэйэм Онтон Маргарита Егоровна атыттарбытын бэйэм үлэбин. Онтон оҕо ордугуттан үлэлээн бу оҕо иитиитин үлэлээбиппинэн мин үлэм тухары үйэм тухары сүрдээҕин махтанабын. Бу мин тулаҕан дьоннорбор барыларыгар махтанабын бу кыргыттарга элбэ үлэлээбиппититтэ оннуттан бары бииргэ үлэбит таһаарыылаахтык барбыта. Онуттан биири сахалаан этиэбит онно үлэлиир кэммэр ити детсадка киириэхпиттэн почти уларыйыахпын эрдиэн кэлгэнэ профсоюз буолар этим. Эбэтэр председатель буолабын, эбэтэр чилиэн буолабын. Инньэ гынан эмиэ арааһынай үлэлэри барытын ыытар этибит, ону ол хаҕана профсоюз диэн битик хаамай Сүргэттэн тахха үлэлээбитин дьэ профсоюз председатель. Председателинэн үлэлээбит. Онно баллааны алдьархайын билиэн туохтууллар. Үлэ үлэн барыта бу профсоюз ыытар этэ. Туох баар үлэни барытын. Инньэ гынан бу арааһынай күрэхтэһиилэр бэйэ-бэйэ икки күрэхтэһэҕэ группалар иккардыларыгар детсад детсады кытта күрэхтэһэр. Ол онтуган ытын билигин кэлин сүөптэһэн онтуган алдьархай үчүгэй буолар эбит. Били атын детсадтартан эмиэ холобур ылаҕын уонна били ол ону бэйэҥ үлэҕэр киллэрэрин сүрдээх үчүгэй. Мин буоллаҕына детсадка иитиллибитим. Оччолорго Светлана Афанасьевна Иванова үлэлиир этэ. Ити мин хастаахпар, биэстээхпэр киирбитим быһыылаах детсадка. Наһаа үчүгэй заведующая этэ Светлана Афанасьевна Иванова. Аха, онтон кэнники бэйэм итиннэ 12 сыл үлэлээтим, үлэлээбитим. Онно буоллаҕына заведующайынан Дмитриева Екатерина Константиновна этэ. Сүрдээх биһиги эйэлээхтик үлэлээбиппит. Бу Мария Михайловна, Мария Николаевна, Галина Львовна, Ксения Петровна Варвара этилэр. Нянечкалар буоллаҕына бу биһиги Айталина Афанасьевна, Маргарита, Маргарита Михайловна, Александра, Александра Гаврильевна баар этэ. Уонна ким баар этэ Марианна. Мира Скрябина баар этэ. Медигинэн ким кэлбитэ? Мария. Мария кэлбитэ. Сестринэн Мария Михайлова үлэлээбитэ. Туох поварбыт Брызгалова Галина Александровна этэ. Завхоз буолана ким Атласова ким Ольга Ивановна этэ. Сүрдээх бу Галина Александровна наһаа минньигэстик астыыр этэ, оҕолорго усуйан тотоойу аһылык минньигэс астаах поварынан биллэр этэ. Даже оройуон оройуонтан ити сан эпииттэр кэллэхтэринэ бу Галина Александровна аһылыгын аҕынныбыт диэннэр кэлин биһиэхэ именно биһи детсадпытыгар кэлин чэйдиир этилэр. Оны этиэм этэ уонна музыкальнай туохпутун ким Яковлева Ира Дмитриевна ыытар этэ. Эмиэ сүрдээх үчүгэй музыковед этэ, оттон пианиноҕа кини оонньуур этэ, олор сүрдээх үчүгэй ырыаҕа туохха хоһуйбута ахан үлэлээбитэ, үчүгэйдик үлэлээбитэ. Оннуттан бу коллективка үлэлээбиппинэн мин наһаа туохтуу бэйэбин олох оттон үрдүктүк сананабын, үчүгэй ба коллектив этэ. 12 сыл үлэлээбитим, онтон 93 сыллаахха бэһис оҕобун оҕолонон декретнэй отпуска барбытым. Онтон билигин данное время билигин бу оҕолортон эмиэ тэйбэккэ сылдьабын. Нижний Мистяка транспортнай техникумҥа общежитиеҕа вахтерунан эмиэ студеннары кытта дальше үлэлии сылдьабын. Салгыы кимэлэрин Мин 1983 сыллаахха заочно педучилище үөрэххэ киирэн бараммын аҕылыммакта ньээҥкэнэн үлэлии киирбитим. Онно мин үлэҕэ киирэрбэр Акулина Егоровна сэбиэдиссэй этэ. Онтон үөрэхпин аҕылыммакта сыллаахха бүтэрэн иитээччинэн саас апрель ыйга саас иитээччинэн киирбитим. Онно Екатерина Константиновна Дмитриева сэбиэдиссэйдээбитэ. Үрдээх ирдэбиллээх, биһиэхэ дэлби дьарыктарбытыгар наар киирэн кэлэр этэ. Арда соһуйа этэ, кини бастаан соһуйан киирэн этэр этэ кини. Билигин ханна занятие буоларый, мин эйиэхэ билигин киириэҕим диэн. Онно киирэн олорор, дьэ, оттон үчүгэй баҕайы сүбэлиир, амалыыр этэ. Биһиэхэ элбэх сүбэни-аманы биэрбитэ. Кини оччолоргуттан сэбиэдиссэй уонна методист үлэтин эмиэ барытын үлэлиир буоллаҕа дии. Үлэлээн оннук үлэлээн пенсия тахсыахпар диэри иитээччинэн үлэлээбитим. Сүрдээх үлэлээн кэмнэрбин наһаа үчүгэйдик саныыбын, ахтабын, детсадпын, бары бииргэ үлэлээбит үлэлээтэхтэрбин, дьүөгэлэрбин биһини уонна наһаа үчүгэйдик сотору-соторуттан эмиэ биһини эҕэрдэлииллэр, ыҥыраллар, болҕомто уураллар, онно мин түгэнинэн туһана сүрдээх үлэлээбит коллективпар махтанабын. Наһаа үчүгэй. Үөрэбит ахан Халгы тылы биэри хайын бичээр оҕон сайыннарар киин үлэһиттэригэр Дария Семеновна кэпсээн истиэхэ. Мин Мичээр детсадка 86 сыллаахха хаҥа аһыллыытыгар үлэлии кэлбитим, Москваҕа үлэлии сылдьаммын бу бэйэм идэбинэн үлэлээбиппин. Бу детсад бу улууска саамай улахан детсад буолан үлэҕэ киирбитэ. Ханна да маннык улахан детсад суох этэ, дьэ ол үөрэммит, эбитиммит, тэрийэммит, миэбэлин туруоран, материалбытын барытын бэйэбит таһаммыт, ноябрь үлэ үөрүүлээхтик алынан үлэҕэ киирбиппит. Үс төрдү миэстэлээх группа аайы оҕо бөҕөтө, элбэх оҕо киирэн үлэлээн үлэбитин саҕалаабыппыт. Оннуттан оччолорго бу биһиги дьыссааппыт оччолорго били сэбиэскэй саҕана аатырбыт Ленин аатын холкуос бас билиэтигэр киирбит дьыссаат этэ. Онон снабжениетин үчүгэй бөҕө баай бөҕө этибит. Онон холкуостан тутулуктаах курдук наар работниктарга сылдьар этибит. Күһүн хомуурга хаас ыһыыга биһигини олох буолбаттар коллектив таххана эс. Били бөҕө үлэлиир этибит. Аны кыһын буоллаҕына доярка холбуйа барар этибит. Онон наһаа элээхтик, наһаа үчүгэйдик үлэлээбит Фелисеви Зоя Яковлевна. Наһаа үчүгэйдик коллективин тутан үлэлэппитэ. Наһаа ийэ курдук сыһыаннаах этэ барыбытыгар сүбэлээн-амалаан. Ончолгут да биһигини эдэр ийэлэр буоллахпыт кыра оҕолордоохпут игин ыалдьаллар хайыылар ону барытын кини үчүгэй баатык бэйэтэ үбэлээн-амалаан үлэлэппитэ. Онтон методиһынан эдэр саҥа үөрэхтэрбит Евдокия Васильевна. Васильевна үлэлиир Икки кини кэнниттэн Хаптаайтан уопуттаах Антонина Семеновна Захарова кэлэн наһаа биһи үлэбитин өрө таппыта, бэлээн-амалаан, үлэбин эргиччи баран, Хаптаа десятын, Хомусчаан десяты кытта шефтэһэммит, кинилэргэ баран көрөн, истэн, бирээмэ туох Күн аайы тэҥҥэ тэҥҥэ үлэлээбит, кини үлэлэрин көрөммүт, уопуттаах баҕайы үчүгэй баҕайы иитээччилэрдээхтэр. Кини ону көрөн истэн атын бары ону уопут ыламмыт наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ону ону то оччолорго туох буоллаай. Билигин курдук оҕолорго компьютер игин төлөпүөн диэн суох, педагогтартан барыта үлэ тутулуктаах оҕо хайдыыта. Онон дьэ элбэх студиялар аһыллыбыттара, наһаа үчүгэй. Олорго үллэстэн үлэлээбиттэ, үлэ ньиргиччи барбыта. Холобур, мин наһаа махтанаһыныгын Ида Дмитриевна музыкальнайга дьарыктаабыта, буораан аһан киирдэххинэ кини музыкатын тыаһа, марш тыаһа бу ньиргиэн олорор. Оҕо бөҕөтүн дьарыктаан, оҕо бөҕөтүн ыллатан. Оннуттан ол үлэти түмүктээх дии саныыбын, кини СПК оҕолорун ыллатан үөрэтэн. Кини оҕолор билигин театр ырыаһыта буола сылдьар Коля Ефимов детсад оперы балета театрга солистыыр. Аны буоллаҕына Сережа Сорокин эмиэ кини дьарыктаабыт оҕото быыкаа оҕону айыс ыллыырын билэн дьарыктаатаҕа дии кини дьоҕурдаах. Онтон билин эмиэ эстрада ыллыыр дьарыкта били. Ол кини үлэтэ түмүгэ диэммит бэйэбит сыаналыыбыт. Уонна Света Колосова эмиэ араас конкурска полярный звезда кыттара билигин эмиэ оскуолаҕа наһаа таһаарыылаахтык ыллаан туойар. Уонна үҥкүүгэ өттө Лия Ефимовна эмиэ полярнайга оҕолорун кытыннаран, Мария Семеновна сэбиэдиссэйдиир дьахай организованно тэрийэннэр конкурс партия кытта. Италия оҕоттон наһаа айас сайдар, ол билигин наһаа үчүгэй үлэһит буолан бары сылдьаллар, учуутал буолан, араас үлэһит буолан результаттаахтар. Аны фольклору Августа Никентьевна эмиэ хомус хомуска үөрэтэ, сахалыы сахалыы оонньууларга үөрэтэ. Бэйэтэ наһаа үчүгэй туойар, дьоҕурдаах, талааннаах. Онтон дьэ ону үлэлээмэ хамсааммыт билигин биһиги биэсээтэ хамараммыт студияны үлэлээбиппит. Мария Егоровналыын мин уолаттары ууска үөрэппитим, кыра уус диэн студия аһаммыт. Кини Мария Егоровна буола кыргыттар иистэннэрэ. Светлана Александровна. Светлана Александровна кукула кукольнай дьарыктаахпын. Ну, ол мин студиябар уолаттары маҕанан уҕаннарабын, талаҕан уҕаннарабын. Араас айылҕа материалта аппликация оҥотторон хайаан дьарыктаах. Үрдээх өбүллэр уолаттар оттон үчүгэй бээ буола уолаттарга. Араас выставка, эмиэ кыстан проект иһин бөҕөтүн оҥорон онон кыттаннар бэйэлэрин үрдээх дьарыктаналлар ити. Онно тугу билин оҕолорбун билэн үчүгэй буола сылдьаллар мин наһаа үөрэбин дии Дьулустаах Федорович оскуола физкультура буолан оҕолорун тренер наһаа үчүгэй дьарыктаан эмиэ эдэр специалист результаттардаах ити курдук оннуттан иитээччигэ наҕараадата диэн ол буолла оҕолору көрбүт истибит кыһаллан үөрэппит оҕолору дьоһун дьон буолан сылдьалларыттан дьол буолуох Онон иитээччи идэтин талбыппын тиийбэппин бэйэбин дьоллооҕунан ааҕабын. Мария Семеновна Пахалгы Мария Егоровна Бастаан вот эти детсадпыт аалларыгар аан бастаан туох оҕолор хоно сылдьаллар этэ, круглосуточнай этэ. Аан бастаан иһин этиппитигэр туох ясельная группа диэн баар этэ. Оннуттан дьэ биирдэрэ биирдээхтэр да бааллар этэ, алтыраалаахтар да бааллар этэ. Онно үлэлээбиппит. Хоной диэрэтибит Ийэ буоллаҕына бастааталлар эмиэ түүҥҥү бастааталлар диэннэр бааллар этэ. Оннуттан ньээҥкэлэрбит эмиэ. Онно үчүгэй баҕайытык үлэлээн, түүннэри күнүстэри сменанан үлэлиир этибит. Бастаан үлэлиирбитигэр. Онтон дьэ оннук үлэлээммит биһиги ол бириэмэҕэ Зоя Акимовна эмиэ заведующай этэ. Уонна завхозпутун эмиэ ахтыахпытын баҕарабыт Петрова Евдокия Афанасьевнаны. Кини үрдээх, оттон үлэни барытын көҕүлээччи, онон Лена детсадка эмиэ үлэлээбитэ, кини кыттан үлэлээбиппит. Уонна бу бэттэх гынан баран эмиэ кини аҕыйах сыл буолан баран эмиэ бу биһиэхэ кэлбитэ, Ичээ детсадка. Онно онно кэлэн үлэлээн эмиэ хаһаайыстыбаннай өттүн барытын оттон кини дьаһайар барытын кини баһылаан-көһүлээн үлэлэтэр этэ. Онон Евдокия Афанасьевна махталбыт улахан. Оттон детсадка үлэлиир бириэмэбитигэр уопсайынан эбидиссэй уонна методист уонна ити завхоз үлэлэрэ хаамай оттон биһигини баһылаан-көһүлээн үлэлэтээччилэрбит кинилэр буолаллар. Бу маннаттан хара бастакыттан Зоя кытта үлэлээн, онтон ити Дарья эппитин курдук Евдокия Васильевна, Екатерина Константиновна, онтон завхозтарынан Евдокия Васильевна, Евдокия Афанасьевна, ким Анисия Ивановна эмиэ үлэлээбитэ завхоһунан, онтон кэнники Имма Никентьевна уонна билигин Нюргиана Алексеевна үлэлии сылдьаллар. Уонна билиҥҥи билиҥҥи бириэмэҕэ Светлана Гаврильевна уонна ким Екатерина Константиновна, Нюргиана Алексеевна наһаа үчүгэйдик Мария Семеновна Ленина. Кинилэр билиҥҥи бириэмэҕэ билиҥҥи данный момент кинилэр үлэлии сылдьаллар. Оттон бу манна бу детсад мин саныахпар биһиги Мичээ детсадпыт оттон республикаҕа үчүгэйдик биллэр детсадынан ааҕабын. Кинилэр сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ урут оттон хара ааллахтарыттан күн баччааҥҥа дылы. Ол бириэмэҕэ биһиги оттон биир бириэмэ ото билигин да үлэлииллэр остуоруйанан оҕону остуоруйа нөҥүө иитии диэн туох инновационнай туһунан программанан үлэлээбиппит. Онно биһиги пенсията бараммыт ол онно эмиэ студия студия үлэтинэн ол үлэҕэ кыттыспыппыт. Бу манна оттон ити оҕолор остуоруйа нөҥүө туох баар мин саныахпар биири өбүгэлэрбит даҕаны олохторун кытта билсэллэр сахалыы остуоруйаларынан уонна оттон улахха-дьаһахха бу остуоруйаларга эмиэ олох-дьаһах барыта көстөр. Ол иһин бу бу туһунан үлэлээннэр бэйэлэрин олохторугар өйдөрө-санаалара барыта эмиэ кинилэргэ эттэригэр-хааннарыгар эмиэ иҥэрдиһэн Бу биһиги холобура урут бастаан үлэ элбэхпитинэ Дарисманы кытта, Ольга Ильинична кытта эмиэ бары бииргэ үлэлээбиппит. Оннуттан урут биһиги туох фольклор өттүгэр эмиэ улаханнык үлэлии сылдьар кэмнэрдээх эбиппит. Онно буоллаҕына туох баар дьарыктаныыларга барытыгар сахалыы ити өбүгэлэрбит иһиттэрин-хомуостарын, туттар малларын, таҥастарын-саптарын бириэмийэлээх олох үрдээх чэдибилинэрэ түпөтүнүлүннэ. Аны туран ол туох баар раздаточнай, ол туттар малбытын барытын бэйэбит оҥорор этибит. Холобура, хас биирдии дьарыктаныы, хас биирдии дьарыктаныы буоллун, тыл сайдыытын дьарыктаныыта буоллун, ахсаан киэнэ буоллун, онно барытыгар туттар этибит. Оччотооҕу оттон ити туох арыт курдук туттар материаллар олохуохтар этэ. Ити кыргыттар уонна коллегаларым бара аннылар. Онон то биһиги туох эппиккэ дылы дьиэ дьиэ баран туох баар оҕолорбутунаан, кэргэттэрбитинээн бары үлэлиир түбэлтэлэрбит эмиэ баар этэ. Оттон онон оттон бу мин холобура детсадка воспитатель идэтин, иитээччи идэтин букунан киэн туттабын. Оннуттан оҕону кытта үлэлиир Киһи дууһата эмиэ эдэр, эмиэ эрчимнээх, оҕону кытта оҕолоҕун, онон наһаа үчүгэй бу туох специальность диэххин. Онон оттон бу коллегаларбын барыларын бу Лена детсадка үлэлээбитим, онон бу олорор бары үлэһиттэрим уонна бу кыргыттар коллегаларым оттон бары даҕаны коллегаларым буолаллар. Бастаан Уон сыллаах Елена детсадка үлэлии сылдьыбытым бу Маргарита Ивановналаах кытта бу кыргыттары коллегаларбын кытта барыларын кытта диэххэ. Онно үчүгэй бааты үлэлээбиппит, оттон ити кыргыттар барытын аҕыннылар. Наһаа илээхтии үчүгэй бааты үлэлээбиппит. Онтон аҕын охтон Мичээргэ кэлэн баран мүөттэн эппиппит курдук наһаа үчүгэйдик үлэлээн. Онон оттон мин бары коллегаларбар баҕарыам этэ өссө даҕаны үчүгэй баайдык Кырдьык, доруобай буолуом уонна оттон бу детсадтарбыт үлэлэригэр бары даҕаны куруук инникитин эмиэ наада буоллаҕыттан оҕо иитиитигэр эмиэ туох баарыттан билиибитин-көрүүбүтүн уонна сүбэбитин-амабытын эмиэ биэрэбит дьиэҕин диэн баҕалаахпыт. Барыларыгар доруобуйаны уонна оттон доруобай этэҥҥэ буоллуннар диэн баҕарабын. Мария Егоровна махтал. Далее слово передаем Галине Николаевне. Я пришла в детсад вечер работать, короче, через 3 года после открытия. Вот, и до самой пенсии я работала поваром в детсаде. У нас было, на кухне было четыре повара. Со мной работала Валентина Афанасьевна Шамаева, мы с ней вдвоем работали. Вторая смена была Мария Моисеевна Егорова, Иванова и Аринкина Анна Ильинична. Вот. Мы работали посменно. Одна смена работала с утра до обеда, а вторая с обеда до вечера, до 7 часов. Вот. Ну, приходили, конечно, рано, начинали готовить завтрак, обед. Нам до обеда нужно было приготовить все. Ну, конечно, мы старались, у нас была медсестра Надежда Никитична, она к нам приходила на кухню всегда, составляла каждый день меню новое и советовалась с нами всегда, спрашивала, что на завтра мы будем готовить. Мы там смотрели, ну, смотрели, что, чтобы не повторялось меню. Вот, разнообразие старались это делать. Вот. Ужин, наверное, тоже. И у нас были, а? Ужин, наверное, тоже готовили. А? Там же ребята ночевали. Ужин. Да. Потом это с каждого приготовления пищи мы брали пробу. У нас были баночки такие маленькие. И вот там стояло первое, второе, третье. Мы каждый раз брали пробу, потому что к нам приезжала санэпидстанция постоянно. И вот эту вот мы им отдавали вот, то, что мы знали. На кухне еще у нас были два рабочих. Это Реворий Местников и Александр Егоров был. Они привозили молоко с маслозавода каждый день, по 2 бидона привозили. Мы их кипятили. И вот на полдник у нас всегда мы выдавали горячее молоко, и у нас была выпечка. Каждый день мы что-то на полдник пекли. Или там якутская лепешка у нас была, или сладкий пирог, булочки. Потом это, ну там запеканки делали, или оладьи якутские, или русские лепешки делали. Вот. Ну и вот этот горячим молоком дети пили. Вот. Надежда Никитична, она всегда приходила вот, вот перед обедом и делала витаминизацию третьего блюда. Поэтому вот и старалась, чтобы больше было на кухне, ну, в питании было больше овощей. Для этого вот мы делали каждый год, каждый день салаты делали из квашеной капусты. У нас шел салат, потом это луковый делали, винегрет делали, с огурцов был салат. Ну, а когда вот в осенний сезон у нас были помидоры, огурцы, капуста свежая с морковкой обязательно. Вот. И еще детям выдавали в 11 часов, они получали витаминный завтрак. Морковку чистили для них. Вот. Ну, или яблоко там, да, даже давали, когда яблоки были. Но вот у нас была завхоз, это Евдокия Афанасьевна, она всегда старалась продукты закупать, ну, чтобы были постоянно разнообразные продукты. Для этого она всегда осенью запасалась капустой, потом мы ее солили сами всем детсадом дружненько. Каждой группе она давала норму, сколько кулей, выдавала кастрюли, там, морковку, все это мы вместе все солили. Ну и потом это рабочие все таскали на третий этаж. Там она стояла, квасилась, а потом мы ее спускали вниз на холод, замораживали. И потом детям это все шло. Вот. Ну что еще хочу сказать? Коллектив был очень дружный. Время проводили всегда вместе в праздники, вместе всегда дружно праздновали 8 марта, Новый год, Старый Новый год. Проводили костюмированные вот эти вот праздники. Конкурсы Да, всякие. да. Ездили на природу, на Исых, там отдыхали тоже вот после рабочего года. Традиции. Ага, да. И это было все очень дружно, так хорошо. И вот один год, это уже за несколько, да, за некоторое время до ухода на пенсию, вот нам привезли деревья, детсад, мы их там вот возле забора посадили, они тогда были маленькие совсем, ну, с человеческий рост и чуть выше. Сейчас они уже вымахали выше забора, видите, там видели у нас вот такие. Я вот всегда прохожу мимо, всегда вспоминаю, как мы так садили. Я там даже где-то свою березку посадила. Помню, где-то там пятая или шестая с краю. И это, смотрю всегда на нее. Тогда не было видно из-за забора, сейчас уже такая большая стоит. Вот. Ну и что мне хочется сказать? Вот нынешнему коллективу хочется сказать спасибо большое, что не забываете нас, пенсионеров, постоянно нас приглашают они на праздники, какие у них проводятся. И так нас не забывают, поздравляют всегда с праздниками. Потом помогают нам по осени даже овощами. Каждый раз. Каждому пенсионеру попало это, приносят капусту, морковку, свеклу. Это для нас очень ценно. Мы это Каждую осень. Да, каждую осень мы получаем. Так что большое спасибо правкому и вам, Светлана. Говорили не надо. Так что работали очень хорошо, очень дружно. Вспоминали свои годы, конечно. Ну, что поделаешь. Да, Хорошие. хорошие воспоминания остались о нашей трудовой деятельности. Спасибо. Салгыы тылы Светлана Александровна биэрэбит. Мин детсадка 1996 сыллаахха кэлбитим. Ол иннинэ Хомустаахха медик буолан илдьибитим рентген аппарааммын илдьэммин. Манна нэһилиэкпитигэр саҥа улахан детсад тутуллан олох били урут турар детсадка олорбукка миэстэ тиийбэт этэ. Ону иһин мин түөрт оҕолоох буоламмын оҕолорбун детсадка нараабын көмөбүн диэммин көмөрбөр ээ көмөн түргэн соҕустук манна кэлэ охсубутум. Онтон кэлэммин детсадка кэлбитим эрэ Зоя Яковлевнаны көрсүбүтүм. Зоя Яковлевна тугунан үлэлээри ханаҕа дэгин диэн туохтаата уонна эттэ биһи пока аллар иликпит диэтэ оттон ол да буоллар үлэбит өссө баар хассын кэлиэн диэн соһуйан эрэ хаалым түргэн баайдык инньэ гынан детсадка киирэ хааллым онно дьэ туох тутуллан бүтэн баран ис үлэтэ кыра итэҕэстэрдээх буолааччы түннүк олордуута иинэ туга бар ситэр курдук этэ уонна кырааскалааҕын иһин оннук онтон дьэ киирэммит кэлэн үлэлээн ээ киирэ кэлэн үлэлээн бары үлэһиттэр хаҥалар бары уонна туох нэһилиэк туга оҕолоро кырдьарыгар интэриэстээх бөҕө буоллаҕа инньэ гына субуотунньук бөҕө төрөппүттэр бары кэлэннэр саба түһэннэр миша сол бүтэрэн кырааскалаан ситэрэн онтон воспитателлар мустаннар мунньахтаан ийэ баран дьэҥҥэ пособиеларын оҥостоллорун достаточнайдарын оҕурдахтара 110 оҕо баар этэ группаларынан алта группа баар этэ онно мин бастаан иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбитим өр үлэлээбитим 9 сыл үлэлээбитим методист ким Куличкина Евдокия Васильевна этэ наһаа дэбиллээх этэ уонна то биһигини саҥа кэлбит ол детсад үлэтин билбэт дьоннорго үөрэтэн курупаайа туох ыытар этэ үөрэтэр туох чаас диэни иитээччи көмөлөһөөччүлэригэр таҥ мээрэ сүрдүн да туохтаатын да баран хаалбаккын диэн мин биир оҕо иитиитигэр үлэлиигин инньэ гынан оннук олох көмөлөһүөхтээхин оннук буолуохтаах инньэ гынан олох баатын үөрэтэ инньэ гынан олох бастакы тугум олуонна онтон кэнники буллаҕына ким Антонина Семеновна кэлбитэ эмиэ наһаа ирдэбиллээх этэ олох барытын хайдах туттаргын хайдах даже ол оҕолоро хатарга сиргир охмалыгын барыта көрөр Оннуттан совхоз оттон 87 сыллаах аһыллан бараммыт аны совхоз киинэ буолабыт диэн буолла. Совхоз тугар киирэн видениетыгар диэн. Инньэ гынан аны совхоз үлэһиттэр буоллум. Аны онно буоллаҕына туохтуулар совхоз үлэһиттэр быһыытынан аны оҕон маннык льготалаах чэпчэтиилээх звеногуга. Оннуттан аны совхоз үлэһиттэрэ эмиэ оҕолорун бары Инньэ гынан бары хабыллааннар диэн курдук бу туох нэһилиэнньэ оҕолоро барыта хабылланна быһыылаах. Онно гынан нэдиэлэни быһа сылдьаллар этэ. Кыра эрдэхтэриттэн олох олох кыра оҕолор кэлэллэр этэ. Онтон дьонтон үөрэн тахсан иһэллэр. Онно оннук үлэлээн баран аһыс сыллаах этэ. Зоя Яковлевна Урыбыт кэннэ Сидорова Мария Семеновна кэлбитэ. Кини кэлбитин кэннэ лицензия көмүскээммит, хайаан лицензияланаммыт оҕону сайыннара киин диэн буолбуппут. Онно студиялар аҕыллыбыттара, рисование баар этэ, музыкальнай элбэх бастаҕам туохта Даже экология Николаевна Бастакы хоппо сырдаана оҕо элбэхтэрбэх уонна оннаана оҕолоро төрөппүттэрин үлэһит илиибэ курдук буолааччылар оҕо. Onun onu сууккалыыр дьаҥын эмиэ хос хаалаҕын хайыгын onu үлэлиир этибит ол. Асырдата киэһэҥҥэ онтон хоноҕун хасыҥҥа кэлэҥҥин оттон эмиэ ким эрэ кэлбэккэ хааллаҕына эмиэ өлбүтэҕинэ эмиэ солбуйаҕын. Ото кэргэннэргит хана дьаһанан Ол онно оннук үлэлээбит буоллаах миэхэ туох биэрбиттэрэ. Ол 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 билигин эрэлиикибиэ кэлэн. Почетная грамота диэн үөрбүттэрэ да. Оттон тугуй диэбит. Перестройка, решающие условия продвижения вперед, прямое продолжение дела октября. 1990 сыллаахха 6 ноября Сийиэ сибин туга кэлэн баар. Ону бу кэнники оҕолорум дьибэргээбиттэрэ бу тугуй диэбиттэрэ манан аххойдорон бараммын дэминэ. Бу үлэлээбитим уже ааспыт үйэҕэ үлэлээбитим бит тугуллаах эбит. Диэн перепикре гынан уга сылдьабын. Оттон ол кэнниттэн оттон Мария Семеновна кэлбиттэр, Людмила Николаевна кэлбитэ. Оттон ол кэнниттэн биһиэнэ остуоруйанан саха тылынан Студиянан студия. Үлэлээбиппит. Студиянан история кэтэ оҥорон оҕолору олорбут студия кэтигэ киирдии үлэлээн бараммыт. Онтон пенсия тахсарбар да оттон таах үлэлээбитим. Оттон Ээ, ол гынан баран тоҕоһон хас түөрт сыллаахтан үөрэммитим. Бастатаахха кини үөрэммиппит. Дэнэ баран оттон ылан бастатаахтанан үлэлээбитим. Пенсия тахсарбар да бастатаахтанааттым. Онтон пенсия тахсан баран 5 сыл эмиэ студияҕа үлэлээбитим. Онтон кэнники былаан билигин билигин ээ быйылгааҕын 19 сыл да Майаҕа чааһынай детсадка үлэлии сырыттым. Итээччиннэн. Дьэ на всю жизнь воспитатель буолан Оттон бу детсадка үлэлээбитим наһаа үчүгэйбин олоҕум устатын тухары ол детсад диэн курдук буолар. Онно үлэлээн сайдан диэн курдук. Светлана Александровна махтал. Маны күндү доҕоттор биһиги кэлэн маны үөрэ-көтө сэһэргэспитигэр махтанабыт. Наһаа үчүгэй кэпсэттибит, ахтыстыбыт, итин Маны биһи эмиэ эйиэхэ барар чэгиэн доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу, иитэн иитиллээччилэргит билигин даҕаны ааккытын ааттата турдуннар, оҕо уһуйааннарбыт улаата, кэҥии сайда турдуннар уонна бэйэҕитин харыстана сылдьын, доруобай буолун. Махтал.